Cinta dari kopi. Kopi mengajarkan gue bahwa percintaan ada rasa pahit. Kopi mengajarkan gue bahwa rasa pahit dapat dinikmati. Kopi mengajarkan saya bahwa rasa manis yang tercampur tidak murni lagi. Kopi mengajarkan gue bahwa yang manis cuma kamu. Kok lo malah gombal sih? Lupa. Ulang. Kopi mengajarkan gue bersabar ketika masih panas. Kopi mengajarkan gue kalau didiamkan terlalu lama pasti akan dingin. Kopi mengajarkan gue bahwa kopi yang dingin tidak dapat saya nikmati lagi. Kopi mengajarkan gue bahwa rasa terlalu panas atau yang sudah dingin tidak bisa dinikmati lagi, kecuali kehangatan. Maka jagalah kehangatan bersama pasangan kalian.